Lungkia ngei loin lametna thu tawh. Nang teng bang hong deihsak in. Nangmah tawh nuamtak kong khawmkhawm pak ding. Nuam na sa kibang nai lo. Sunglam pualam buaina bangmah om het lo a, hun bawlna khempeuh ah nangmah Kha Siangtho makaihna le ompihna lunggulhin Jesu min suang thungen hong kiam hong Topa Pasian. Kha lei hunte na pha na pan Topa ni hi ni na thuzaksakna gambup lam pan ahi zongin, inntek lam pan ahi zongin, tua ciang numei lam pan, khangno lam pan thuzaksak ding a hong bangbang thuzaksakna hi ding a, a masa penpen in ah gambup zum lam pan in ah amau hun a pia masa hi ni. Tua mah diakin ah thuzaksakna khat ken kong nei ding a, tuni tak pen den ciang mahmah in ah sumpi donna om ding hi. Tua sumpi donna hong makaih ding in ah sum hong donsak ding in ah inntek khangnote in ah kiging khol leu cin ci hong zasak ing ei. Tu-in ah gambup lamte hun a pia ing ei. Banban in. A masa in ah hih bangah hun thang pia i biak Pasian tungah lungdamna ko masa hang. A 47 veina delegate meeting nuamtaka hong zawhpih i biak Pasian tungah zong a lungdam ko phapha hang. Hih bangin ah delegate meeting neih theih nadingin ah zin hong do ci-in ah Dalkhai EBC bek hi lo, hih khua pawlpi tuamtuam pan in ah nong buaipih nong gimpih man un ah hih meeting ahi zongin ah kikhopnate nuamtak kinei thei ahih manin ah tua bangah hong panpih pawlpi, a pawlpi in zong lo kim keng in hih khua sunga om pawlpi le a diakdiakin ah a khangnote ZYA kipawlna pan ahi zongin ah nong panpih man un ah nakpi takin ah lungdam hi ung cih lungdamna hong ko ing. Tua bek tham lo in hih bangin ah tu laitakin ah i gam thukhun pen ngat mahmah in ah mi nga val kikhawl thei lo ding ci, ko khua sung bangah mawtaw tawh vak in ah a ot bek uh zong i pai dan a nuam lo zah dong dingin ah thu ngan mahmah phial ta leh tua banga nuamtaka i kikhop theih nadinga hong vansak hausate, tua khit tak tei tengah sanggampa Muan ahi zongin ah, tua khit teh Tonzang panin ah Sia Kam Mungte nupa tung mahmah zong nakpi takin ah lungdam ung cih lungdamna hong pulak ing. Tua khit ciangin ah hih gambup i meeting minutes pen a om pah ding cih danin ah a print kha khawng pok ei sam hi ve ung in ah, ahi zongin ah hong lem lo mawk ahih manin ah zum panin ah limtakin ah hong bawl pha nung in ah, ka cihte hong print nung in ah tua khua khua ah damtakin ah hong hawm kik ding hi ung. Tua tunga i minister i ciah theih loh pen i van gina zo lo ahih manin ah hong kihawm zo lo hi ci nong theihsiam ding uh tua zong hong thum hi lai ing. Tuni in ah hih teng ah kikhawm a neu pen pan a lian pen tungah zong nakpi tak lungdam bek tham lo in ah, tua tung hih pulpit hong zepsak EBW te, tua khit takteh na pusi hong suansak EBY te, tua khit takteh la tawh, music tawh, amau le amau, a van amau le amau hong pua pah, amau le amau in hong tum, amau le amau in vai khempeuh hong hawm ahih manin ah, hih banga i kikhopnate hong picingsak music te maw, guitar tumte, a kuamah ciat in a lasate a kipan gam min tawh kilungdam mahmah hi cih bup panin ah zaksak ding, tua lungdam kohna ni, thu zaksakna tua zah i sak ni, lungdam. Khai le lungdam mahmah ngei, hih ci banga hun hoih hun manpha hong pia, hun kidawm ngahsak Topa tungah lungdam thu ko masa hang. In kipulak dingin ah, zingte tung panin ah, zun thak nai zongin ah, daileng suak hong om le hiah, inn kima innte maw, tuate khia, inntekte khia zong gensa in tuate ngai pai ding, a tuamin kinei zo lo ahih manin ah, cih tua kipulak nuam ing ei. Inn a kisam lai a omte siapa in ah zom to le maw, cih amah hun a pia sawn ning ei leh. Tuak le a lem ding hi na hong nek khiat manin ah nakpi takin a lungdam ei. Inn a guai i kiahna khawng Senpi hia? Senpi maw? I khuadam lua khawng na mu leh na na kikawi mai neu cin. Mai lo dia. Inn a tutung in ah hih lai mun ah 47 veina EBC delegate meeting te nuam takin ah zan in a zing nong tung in ah, zing nong tunna panin ah, haksa mahmah, gamla mahmah panin ah hong pai, Zangkong pek pan ahi zong, Pangmual pan ahi zongin ah, ei EBC ten thu i gen ciangin ah Pangmual le Zangkong kikal ci thapai hang in ah. Tua ahih manin ah tua Zangkong pan ahi zongin ah, Pangmual panin ah hong paite, tua kikal sungah hong pai EBC delegate tangmi khempeuh tungah pawlpi min tawh lungdamna thu hong ko masa ung. Tua khit tak ciangin ah hih pawite hih bangin ah a pian theih nading na khuasung hong makaih ahi hausa upate a kipan ZYA makaite le thuneihna tuamtuam a nei i lawm le gualte banah Tonzang dongah hong buaipih, den in a sia sut in hong gen khin ahih manin a mimal in hong lo nawn kei ning. Na vekpi tung uah nakpi takin a lungdam hi ci-in ah EBC min tawh hi zongin ah, Dalkha EBC pawlpi min tawh hi zongin ah lungdamna thu hong ko beh nuam ing. Tua ciangin a zin lampang panin den a sia thang gen mah bangin ah giahna khawlna, tut le khawlna mun a Senpi lo amah le, den a siapa hi zongin ah, kei tung ahi zongin ah, upate khatpeuh tung ahi zongin ah hong gen leu cin. Tua ciang dam lo, ngap lo, sum le lai nuam lo na mu le zong, ya hih lai mun ah inntek Sia Thang le upapa khen tungah na na gen leu cin cih tua hong gen beh nuam ing. Tua khit tak ciangin ah i hunte mun dang tawh kibang lo, hih lai mun pen kisuak ta ahih manin ah, i hun pen hawmthaw het lo ding hi hang. Ahi hangin ah kim le pam gam lum luatna kideih lo ahih manin ah tua pen i kikepsiam ding. A diakin ah ei zin ahi ten maw, khual pan a zinte in ah vak thapa kipan khuasung khuapua pawpial luat loh dingin ah tua hong thum nuam ing. Bang hang hiam cih leh tu laitak i naingan yi hoih lo, i gam thu hoih lo ahih manin ah tua pen i kikep theih zah in ah i kikep dingin ah tua inntek min tawh hong thum nuam hi ung. Tua ciang i bang pawite hong tun tak ciangin ah hong gimpih, hong tawlpih, ni tawm ni ciangin zong gen kik ni in ah, hih lai mun ah khangnote hong diang suk hong diang tu, a kizin mahmah nungak tangval khua sungah a bel uh zong hoih hi. Tua khit tak ciang zong kizen uh hi. A ciangin ah an nek ciangin ah a lem lo a om a leh tua kitheihsiam ding hi hang. Zin tun ni in ah sazian hong kila a, na min uh hong kikhumsak in ah, matphungtin nambat hong kidong in ah, tua ciang sa a lim mahmah hong kipia ding, hong kipia zo lo ding ahi phial zongin ah, sa nek theih le nek theih loh hong kidong a, tua manin tua tawh kizui a meh kibawl ahih manin ah hehpihna tawh an nek tui dawnte ah zong a senpi lo amah le a hun lap in ah makaite siate tungah nong zaksak uh leh hong kivaihawmsak ding a, tua ahih kei leh sazian dandan a meh kibawl hi cih zong nong theihpih ding un ah hong gen nuam ing. Sazian pia lo a pawlkhat a nam a nek khong na mu leh sazian piate nunung a om leh ngah lo kha ding uh hi. Tua pen kitheihsiam ni cih tua hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh i nek i dawnte i vekpi in ah gilvah a, i om ding kideihsak ahih manin ah tuate hong zasak hing cih tua hong gen nuam ing. In tua ciangin ah zin le lengtunna innteekte hih lai mun panin ah a kisehkhol zong om in ah, a kisehkhol lo a thakhat a hong kitungsak zong om ahih manin ah, lungdam taka zin nong san man un ah zong khua sungah om u le nau khuapi tuipite tungah nakpi takin lungdam hi cih tuate lungdamna thu le thuzaksakna hisak ni in ah, zing ciang zingsang in ah Tedim EBC pawlpite in i deih pen ahih loh hangin ah, dahna hangin zingsang zing ciangin ah amau hong ciahsan ding uh ahih manin hong nuam lo hi. Ahi hangin ah ei a om laite linglawng lo a limtak i om theih ding siapa siate tungah zong nakpi takin lungdam hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tua ciangin ah a tawpna kong gen nop in ah tuni in ah hih lai munah pulpit tungah hong om ahi i lawmte music tumte zong amau zong band nih hi in ah, Tamu lam pan le Kawlpi pan hong kigawm uh hi in ah, nakpi takin lungdam cih tua music te tungah zong lungdam hang. Tua ciangin ah lasa i gam sunga dingin ah Pasian hong tawisansak maw, Zaidei vocal band te ahi zongin ah, tua ciang Seraphim quartet te ahi zongin ah nakpi takin lungdam hi. Tua long pai khempeuh tungah nakpi takin lungdam hang cih tua teng hi cin. A kisam amah le kei tung ahi zongin, Sia Thang tung ahi zongin ah, upate tungah khat peuhpeuh ah na kitangsaknate uh na na gen un cih tua gen nuam ing ei, lungdam hi. Lungdam hang ei, gambup lam pan ahi zongin, inntek lam pan hong zaksak mah bang un ah ciamteh ni. Inntekte pen stick pian uh ahih tak ciangin ah na nek loh dingpi na nek khak uh leh hong gen ding ahih manin ah zing ciang a kipanin ah i nek loh dingte nek loh dingin ah zasak hang ei. Aktui khawng na dingpi in ah voksa khawng na nek uh leh amau hong ci phei ziau ding ciang ah, tua kidop mahmah ding hi ci. Tun hunte mah na pai ni in ah lasakna la om sam ding a, a masa pen in ah Seraphim quartet te tung pan ah la pua, quartet te tung pan in ah khat, tua tak ciangin ah Siamah Nuam No, amau tegel a kizom hi sam in, tua khit tak ciangin ah a kicing thungen, a huam thungetna Sia Ham pen hi teng thum a kizom hi sam hi pah ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ding ei. Hong lapsangna la ahi khum ngaungau a ci hong sa nuam ung. Aman nang hong ompih, aman nang hong it veve. Music te tusin hong phat ni, khutte lamin hong phat ni, hong ngaungau sa in Jesu, ei dong in la. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim khawng pen bang, hong sakna hong sa hi. Kuamah lam ngei lo, ding. Hong ngaungau sa in Jesu, kei nong itna. Haksatna bang semsem, thupha zong piang semsem. Lungsim kong pen man, kong samna dong sa hi. Lungsim na tung pen hong pan ning, khutte lam in hong pan ning. Hong ngaungau sa in Jesu, kei nong itna. Haksatna bang semsem, thupha zong piang semsem. Lungsim tawh pen pan, kong samna dong sa hi. Haksatna bang semsem, thupha zong piang semsem. Lungsim tawh pen pan, kong samna dong sa hi. Tua Topa Tedim pawlpi ah Sia Khai hong nusiatna hangin ah dahna kahna khitui luanna tampi tak thuak cih Topa ka za uh a, ka lung uh nuam het loin Topa amau a ding zong thu kong ngetsak uh hi. Topa a dah a kap khempeuh hehnepna kicing nong piaksak ding. Topa Pasian aw, a gamla lamah om Sia Mangpi a kipan Topa mun tuamtuam ah om a tu a tate a dah a kap lungleng khuangai khempeuh tungah zong hehnepna kicing nong piaksak ding Topa na mai-ah hong thum ung. Hih thu hang mah in ah Topa zing ciangin zong Tedim pawlpite siapa kipan in ah Topa hong ciahsan in inn lam zuan ding ahih mah bangun, hih pan uh a ciahna uh ah lam tawntung ah Topa mawtaw tawh ahi zongin Topa Pasian amaute kalsuanna khempeuh na kithuahpih a, lam tawntung ah lauhuaina siattheihna om loin cidam taka Topa inn zang tung in ah, hih Topa Pasian aw, dahna kahna munah Topa hehnepna le Topa Pasian sihguina han mual dongah vai khempeuh a hoih pen a na minthan nadingin ah amaute kithuahpih nong makaihsak ding zong Topa na hehpihna kong ngen uh hi. Tua bek tham lo Pa Pasian, zing ciang ni khat bek ka neih lai uh pawi hun gelna a omte zong hong buaisak thei, hong nawngkaisak thei, kim le pam ah thusia lasia tuamtuam, khuahun hoih lote a kipanin ah bangmah nawngkaina om het loin ah zing ciang hun gelna zingsang hunte, sun hun, nitak hun, Topa Pasian hun nih hun thum ka neih laite uh zong a hoih pen mah a Topa hong kithuahpih a, man nei pen mah a, na minthan nading pen mah a ka zing hunte uh zong nong makaih lai ding na hehpihna hong ngen ung. Tuni tak zong hun gelna khat khit khat hong zawhpih in ah Topa Pasian hih ciang nong tunpih mah bangin ka neih lai tantan uh ka zak lai ding uh nangma min phatna late na kammal tungtawn ah ka zak ding uh Topa ka siapipa tungtawn un ah Topa Pasian aw, nangmah in tuni takin ah mimal khat ciat a dinga ka kisap uh Topa hanthotna ahi zongin ah na kammal na thu tungtawn in ah tuni tak zong tai taka Topa gilvah taka khanvahna ka ngah theih nadingun ka siapa mahmah zong lamdang taka nong zatsak ding le tuni tak hun gelna om tantan lungkimhuai pena nong gualzawhpih ding deihin lungdamna ko-in hih thu teng Topa Jesu min suangin hong ngen ung Pa Pasian. Amen. Nuam ahih manin ah sumdong dingte, innte khangnote hong pai un la, i labu sungah nambat 11na, den ciangin ah sumdon sungin ah i sak ding hi hen la, sumpi dong dingte mai-ah hong pai in ah sum a na hong sak ding a siam. Nitak pen, pen pan vive in ah la sam ni in ah tun hong sa ding in ah Zaidei Vukil Bente le tua tak ciangin ah Sia Sun Mung. Hihte gen a sam hi ding hi hang, khut beng na tawh bawl ziahziah ni. Thupha hong piakna la ka gualzawh theih nading un ah a kipatna a ka sak uh ahi Ompihna cih tawh Pasian min phatna nei nung. Topa i lam hong om leh, kua i lam hong pan zo ding? A lauhuai pen mun zong, a huih na i mu lo hi. A siang gel sa ngei lo, mi tua ka tu khempeuhte, singlamteh kisam kaina, ama minthanna hi e. Tanu citak e na zong, Pipa thu piak ci lo. Ni khat in thu thum thei bang gen man, umpi ka sungah kikhia. Lian le vai sihna tuak ding, kikhenna umpi ka sung. Lian lo vai lo umpi den bet lo, Topa umpina kilang zaw. Topa i lam hong om leh, kua i lam hong pan zo ding? A lauhuai pen mun zong, a huih na i mu na hi. A siang gel sa ngei lo, i kua ka tu khempeuhte, si Khamte kisam kai na, ama mitan na hi e. Kumpipa thupiak zui lo, milim mai-ah hong tun nop lo mah, mi pawlpi sungah kikhia, zo le vai suak mang dingin, kikhelhna mei pawlpi sung, kang lo sil lo meikhu zong nam lo, Topa ompihna kilang zo. Topa i lam hong om leh, khuai lungkham bang zo ding, a lauhuai pen mu zo. A siam gen sak ngei lo. Simmangte kisam kai na, ama mintan na hi e. Topa i lam hong om leh, khuai lam hong pang zo ding, a lauhuai pen mu zo. A hoihna i muhna hi, a siam gen sak ngei lo. I tua ka thukhente, singlamteh kisam kai na, ama mintan na hi e. Topa i lam hong om leh, Topa minthanna ding hi ta hen. Ai tua kha thu le la tampi tak om in a tuate kawmkal panin a Topa in a hong ompih veve hi, hong makaih hi, hong nusia lo hi, ci la tawh a thang pe nuam ing. Hi mahmah hamham kei uh hi maw? Zaidei Vocal Band te ahi zongin ah, Steven Vocal Band pan ah Sia Sung Mung ahi zongin ah Topa thupha piasak ta hen. A zanga mimal kim khat ciang zong Topa thupha pia ta hen. Quartet pan ah la khat. Tua khit tak ciangin ah tuni tak hun hong zang ding Sia Kap hi teng a sam hi ding hi hang, khut bengna tawh gual ziahziah ni. Pasian hong hehpihna thu le Jesu thu theite uh na, tangtawh za semsem in picinna lam manlo ciat ni. Tua hong kivei hong ngai semsem, leitung bei dek ta. Honpa Jesu hong pai kik ciang kithawi-sa ni pa. Mawh nei kei bang leng mah hong hehpih a hangin, Jesu kei hangin hong si hi. Hong itna lian kici hi thu ngaihsun sun leh, amah tawh kikawm nuam semsem hi. Pasian siangtho ahih manin eite zong siangtho kul ding. Ama deihna bang gamta pau bang lo nungta ciat ni. Khat le khat ki-it kilem semsem, amah sung semsem. Honpa Jesu hong pai kik ciang kithawi-sa hi pa. Mawh nei kei bang leng mah hong hehpih a hangin, Jesu kei hangin hong si hi. Hong itna lian kici hi thu ngaihsun sun leh, amah tawh kikawm nuam semsem hi. Tanglo-na ka kipawm ciang hong hehpihna tel sem hi. Hong hehpihna ka tel sem ciang amah tawh kikawm ding nuam sem hi. Kha Siangtho aw kei hong makaih in, tel zo sem ta in, ka nuntakna hong uk in, a tung hong uk in, Amen. kong nuam semsem hi. Hong itna lian kici, i thu ngaihsun sun leh, amah tawh kong nuam semsem hi. Amah tawh kong nuam semsem hi. Amah tawh kong nuam semsem hi. Lungdam. EBC delegate sawtpi pek a i gel hong neisak theih manin ah tua Pasian min phatin om ta hen. A nihna, i gambup makaite, OB te, diakdiakin ah President, Vice President, Secretary, Assistant Secretary le Vice te khempeuh le hih khua a om pawlpi mite ahi zongin ah, tuni tak a kikhawmte, khangnote, pawlpi khempeuh tungah lungdamna thu hong gen nuam masa hi. Bang hang hiam cih leh tu laitakin ah hih bangin ah i kikhop khop theih nading pen Kawlgam veve haksa mahmah, khuapi sungah gel hi lehang lem lo a, Tedim ciang nangawn ah zong nipi ni kikhop ding tak ciang nai bangzah pan nai bangzah, mi bangzah pha ding cihte a kigen hi mawk a, tua lo a sibui ding nangawn, lungdam ko ding nangawn zong ei deih banga kibawl thei lo hi. Ahi zong ding tangah noptaka i om theihna nakpi takin ah vaihawmte vaihawm siam ahih manin ah lungdam kohna a tuam bilbel in ah i khuazang bup in ah le a pai khempeuh tungah lungdam kohna ka gen nuam hi. Tuni zong kei hun ding hi lo in ah zingciang nitak ding pen vai tuamtuam tawh zingciang ciah loh phamawh sibui ding khat om a, misi khat nusia hong pai ka hih man un ah tua zong mipi in ah hong telsiam in ah tuni tak a hun zang ding Sia Kam Ung in zong ama ngawt manin ah lungdamna ko ing. Tua khit tak ciangin ah hih bangin ah hun i gel tak ciangin ah a gel phadiak a diakdiak in ah Zumate Secretary Sia Mang Sut in ah hih bangin ah hun hong gelsak tak ciangin ah ama hong gelsakna ahih manin ah zong lungdamna gen nuam ing. Pasian in ah thupha hong pia in ah haksatna, gentheihna, nat le sat kawmkal ah i siate, i upate, i makaite, Zangkong a i pawlpi mite tampi takin ah Covid hangin hong nusia a, galvai savai hangin ah gam sung gam pua kitheh hangin ki-om a, ahi zongin ah ei teng Pasian in pha hi ci-in ah hih bang hun hong piak manin ah i biak Pasian tungah a thakin ah khatvei lungdamna ko nuam hi hang. Tu laitakin ah leitungah a kiling lawm mahmah pen bang hiam cih leh Sente pil mahmah in ah tua i tunga vanleng leng i muhmuhte tungah ama mutkua khat lengsak se in ah khat bek hi ei nih le thum lengsak in ah mi in bang hi peuhmah ding ahi a ci-in ah America te bang buai luan leitungah galvan le a hoih penpen F-22 Raptor cihte tawh git delh vangvang in ah tua mutkua kha a mu hi. A buaipih uh pen mutkua hi mawk hi. Tua bang kawmkal ah Turkey gam maw, Syria gam ah zin nakpi taka ling in ah 7.8 ci-in ah ta inn that li, that nga, that 10 te kicim ziahziah, mi tampi tak si kivuk nel cih bangin ah thu le la zong a om hi. Tuate kawmkal ah America gam ah Lai Siangtho sang khat Asbury University a kici khat ah khangnote in, sang naupangte in la sa in ah thugente zong gen lel e. Tua le a hun zong a man ta hi napi in ah ahi lasa makaite in ah la a sak tak uh ciangin ah sang naupang zong pawlkhat ciah napi in pawlkhat ciah lo in la sa suak in ah a om vua le a sang naupang a ciahte zong kileh kik in ah la sa thapai mawk uh ciangin ah a kim a pam a te zong pawm kei in ah a bang hi mawk hiam, a la sak khawl lo, zan thapai sa, a zingsang dong sa, sun thapai sa, a zing ciang nitak dong sa, ni nih ni thum la sa suak in ah tua pen khanlawhna om kik hi ci-in ah America te bang i deihdeih khanlawhna om hi ci-in ah nakpi takin ah thakhat thu in ah leitungah hih social media tawh hong kizel khia in ah kei bang zong lunglut in ah en in ah koici peuhmah hiam ci-in ah a kilam gawp a kilum le gawp a a lo gawp kei uh hiam cih banga na en kei in ah mi zong ka hopsot theih khak leh ci-in ah limtaka ka et tak ciang den ah i kipatna i lasak nang na lian hi a cih bang sa hiauhiau uh e. Sa in ah a khut lam pawlkhat om, sa a khut beng pawlkhat om e. Tua la sa in ah mi pawlkhat hua tengah na khuk dinin kiap, pawlkhat hua lam khuk dinin kiap, papi teng pai, nupi teng pai. Tua sungah a lut nuamte lut khin zo lo mi 1500 bek a tai ciangin a pualam a ngak in ei mite pawlkhat bang zong va pai kei in ah nai 4 sung ngak uh ci. Tua a ngak khit uh ciang va lut kha sam, lut in bang hi, bangmah hi lo la a sa ai lele. Tua cianga a mawhnate uh kiphawk in ah, kisik in ah, tua bangin ah om hi. In khanlawhna a om tak ciangin ah EBC in piang dingin zong ka sepsepte ken tun sem nawn lo, ka dawndawnte tun ken dawn nawn lo, ka teptepte tun ken tep nawn lo, ka gengente tun gen nawn lo, ka pianthak khit a kipan cih la tom lo hong kisai lel. Topa sungah lungdamna in ka thahatna hi cih hong kisai in ah mite tha ngah in lawp in ah, aw ei mawh nei maw cin kisik in ah, kisikna hong pian tak ciangin ah nakpi takin ah mite lungsim sung Kha Siangtho in na a sep tak ciangin ah mawhna kiphawk in kisik in ah, kikhel in ah, Pasian ading kithak pat in ah, Pasian thu kithak man in ah, Jesu kiangah ki-ap in ah pianthakna a om tak ciangin EBC pawlpi a piang hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah i gen nop a thupi pen in bang hiam cih leh khanlawhna zong bang hiam? Khanlawhna tawh a piang pawlpi. What is revival? Revival i cih bang hi mawk hiam? Revival i cih pen Mangkam in ah a new beginning of obedience of God. Pasian thuman ding kithak patna. Kei Pasian a hi ngei ci a mawh neite kikhel a Pasian a ki-apna thak, kiphawkna thak hi. Pentecost ni in Kha Siangtho hong kibua in ah, hong kibuak tak ciangin ah, tua a pam a milim biate hi lo. Tua gam a milim biate hong pai hi lo. Jehovah Pasian mah a biate hong pai ngeingai in ah, hong kikhawm in ah, khatvei a na thau Jesu Khazih, khatvei a na khai lo pu Jesu Khazih, tun Pasian in ah Topa le Khazih in koih ta hi a cih ciang a lungsim uh vut in, bang hih mawk ding ko a cih tak ciang ah, ama min tawh kituiphum un. Nakpi takin hong kikhel in kituiphum mi 3000 hong piangthak uh hi. Tuni in ah tua khanlawhna a beisa kum 47 in ah i gam sungah om a, tapidaw veve, lawkite hi lo, tuiphum veve, RC veve. Maw, tua lai-ah a om pawlpi EBC om nai lo, AG om nai lo. A la ei mawh nei hi mawk maw ci-in ah kikhelna om hi. Tua zong i thungetna, i lunggulhna khat ahi hi cih tuni in ah leitungah thupiang tua danin ah om a, ei teng zong hih tengah i om theihna pen na lamdang khat, thu lamdang khat hi. Tedim ah kihi ci om thei lo, Tonzang kihi ci om thei lo, Zangkong kihi ci om thei lo, Kawlpi ah kihi ci om thei lo, ei pai ngeingai kihi ci om thei manin ah Pasian nasepna khat hi cih pen tuni in ah tua teng tawh thu hong panin ah hong gen nuam ing. I Lai Siangtho kammal bulphuh i makaite in telsiam sa mahmah ing. Pianthakna thu hi lo in ah, a piangthakte bangci ding cih, i pianthak zong sawt ta, tun kum 50 i cin nading zong nai mahmah ta. Tua ahih manin ah eite adingin ah i Lai Siangtho hong kitel a, bangci hiam cih leh i Topa Honpa Jesu Khazih hehpihna thupha le amah theihna ah khangto un, khangto ni cihna hi in ah, khantohna hi. Hih tengah a masa penpen in ah i et dingah bang hiam cih leh i Topa, i Honpa Jesu Khazih cih tawh pan hi uh hi. Peter Zu in ah hih a gelh tak ciangin ah bang ngaihsun hiam cih leh Jesu Khazih tawh kithuahthuah, tua i Topa, i Honpa, Topa Jesu Khazih ci-a i sanpa ci-in ah a pianthakna uh phawksak hi. Tuni in ah a thupi mahmah dotna khat hong kidong ding hi leh, nang cik ni, cik kha, cik kumin Jesu ka Gumpa ka Topa aw ci-in sang na hiam hong kici leh i gen thei ding hiam? Ka pianthak in ah lawki pan hi lo hi. Tapidaw a hahkat mahmah, tuiphum kihi lai in ah i pawlpi in gensiatsak ham leh zong a kiheh zo mahmah a, pawlpi ki-it hi a, ahi hang si leng vantung tung ding cih khamuanna hi lo hi. Jesu Khazih Topa Honpa ka san ni khat om a, kei tua ni a piangthak a, Pasian ta ka suah pen tuni ciang dong ken nei kitote ci pan a gupkhiat ka hih nungsang, ken nei hong lungkimsak Khazih gupkhiat ka hih nungsang, ken nei kei a dingin muanpi gupkhiat ka hih nungsang, tuni in ah tua tul thei lo hi. Tua pen khatvei a picin kik ding, a thaksuah kik ding tuni in ah i lunggulhna hi ding hi ci-in ah i gen nuam hi hang. Hih tengah om nungak tangvalte, EBC i hih manin ah vantung tung ding hi lo hi hang. RC i hih manin vantung tung ding hi hang. Zomi i hih manin vantung tung ding hi hang. Tua pawlpi hih pawlpi i hih mana vantung tung ding hi lo hang a, Jesu Khazih i Topa, i Honpa hi ci-a sanna ni i neih leh bek vantungah i min kigelh pan hi. Phawkhuai mahmah a, nang tua ni tua kha na nei hiam cih tuni in ah Peter Zu bangin ah eite a kiphawksak hi hang. Upate, siate, khatkhat in dindin teci pang ding, ken tua ni Jesu sangin ci tek ding hi lehang i ci ngam diam? Peter Zu in i Topa, i Honpa Jesu a kici Khazih, Messiah, sathau kiditpa, Gumpa, tuni in ah en i nei takpi hiam cih thu khatna tua gen nuam hi hang. Tua pen pianthakna kici hi, suahthakna kici hi, suahkikna kici hi. I suah khit tak ciangin ah i khantoh loh phamawh hi. Luka lian 1 a neu 80 ah bang ci? Tuiphumpa Johan hong suah tak ciangin ah a lungsim a pumpi khang semsem a, Pasian mai le mite mai maipha ngah hi ci. I Topa zong suah tak ciangin tua bangmah in ah na kiciamteh in ah Luka lian 2 a neu 52 ah bang ci hiam cih leh, naupangno a lungsim a pumpi khang semsem a, Pasian mai le mite mai maipha a ngah hi ci hi. Tuni in ah i pianthak le a suakthak naungek tawh kibang hi hang. Naungek khat hong suah tak ciang tua naungek pen hong khantoh ding, khan kilek kimang khan ding, a lungsim khang ding, a ngaihsutna khang ding, a a ci a sa khang ding, a kha nuntakna khang ding khan kilek kim a hong khan leh tua pen khan hoih khan pha hi. Naupang pawlkhat dam lo ahih manin ah, zatui kisun khial khawng om in ah, a pum lam peuh zaw, a beng peuh ngong, ahih kei leh a mit peuh taw, ahih kei leh pawlkhat bang a lu bekbek khang in ah, a pum khang thei lo. Pawlkhat pen a ngaihsutna khang thei lo, kum 8 ngaihsutna tawh khawl bikbek in ah, a pumpi khan cih takin ah a khang om hi. Tu laitak a leitung bup a evangelist minthang, Australia te khat, Nick a kici pa, a khut tegel om lo, a khe tegel om lo, si nuam lo mahmah ahih hangin ah, a nu le a pate'n limtak a kem in ah, pantah toto in ah, Pasian in hong deihna khat om hi ci in ah, a pantah toto ciang hong piangthak in ah, thu a gen ding ciangin ah kitawi in sabuai tung kikoih in ah, khatvei bang amah le amah sabuai tung hong kituksak in hong kikhuk valval hi, singtum hong bang mawk e. Tua ciang a hong khawl thei in ah, hong tho teitei. Mihing hi napi, a lungsim picing napi, a pumpi picing lo hi. Lai Siangtho sang khawng a kihilh tak ciangin ah, upna thu a kigen tak ciang, tapidaw nuntakna a kigen tak ciangin ah, nam nih a kigen hi. Khatna, guh le tang a khan ding thupi hi. Tua ahih manin ah bawngte, gante a suah khit a sawt lo a, ding pah ganggang kei in ding thei hiau mawk in ah, a pite i nawi zulte hi. A guh a khan kul hi. A sa a khan kei leh etlawm lo hi. Tua ahih manin ah doctrine i cih pen, upna paipite i cih pen, i guh i tang hi, i din nading hi, i kip nading hi, i kikhuangkhop nading hi, kisam lo thei lo hi. Tua mah bangin ah i guh kia bek om in ah i sa tak khang kei leh, kei bang sang ka buang ka cia, mu nop het lo giam guam ding maw. No bang bel hong kiukeu in ah, etlawm zaw deuh ding e. Pawlkhat bang thau kingkeng ngaih ciang a, a sa zong dim, a guh zong khauh, etlawm, pawlkhat bang gak lim leng. Tapidaw nuntakna Zomite pen a guh khang lo in ah, a tak bek khang in ah, kei bang, ka unau ka sanggamte khat bang, amau a pianzia khat man lo ahih manin ah, a guh a tang uh hat lo in ah, thau cih tak a thau hi. Thau lo veva zong etlawm tuan lo hi. Tapidaw hi in ah, naupang bang a nuntak thapaih kei zong hi tuan lo a. Tapidaw hi in ah, sa tak nei lo a om giamguam kei zong khanna hi lo hi. Ahi zongin i khantoh nadingin ah tuni in ah Pasian kammal i et in ah, hehpihna le Jesu theihna khang ding ci-in ah nih hong koih lian hi. A masa penpen in ah hih hehpihna khang ding cih tawh kisai en ding hi hang. Hehpihna tawh i khan theih nadingin Johan a lian 1 a neu 16 ah bang ci hiam cih leh, hehpihna khat, hehpihna khat a thuapthuap in hong kipia hi. Khat khit khat, grace upon grace. Hehpihna khat khit khat hong kipia a, tua pen eite i khantoh nading hi. Hehpihna tawh Jesu hong kipia, hehpihna tawh gupna hong kipia, hehpihna tawh hong kikem, hehpihna mah tawh Jesu kiang tun dong hong kicing, hong kikem ding hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na gen hi. Tua tengah tang 17na bang ci hiam cih leh, thukham ahih leh Mosi tungtawn panah hong pai hi a, hehpihna ahih leh Jesu Khazih tungtawn pan hong pai hi ci. Hehpihna le thuman Jesu tungtawn hong pai, thukham ahih leh Mosi tungtawn panin ah hong pai hi. Tua leh hehpihna khang ding, grow in grace. Hehpihna bangci khan ding hiam cih leh, khantohna himhim en lehang, an lim kipia, singkung khat hong khantoh nading i deih leh, ekleizate kipia, pak khawng ahi zongin. Tua ciang tua singkung pen a khan theih nadingin ah i heuhkhiat ding pawlkhat na om hi. Paul uh pen lawki hi lo a, a biakna a it mahmah Judah mite lakah Judah mi khat hi a, Jesu tawh hong kibing tuah tak ciangin ah, Jesu hong san tak ciangin ah, a biakna lui a sihpih ngam, a kisapna zong mi a that ngam tua biakna hangin ah, na khempeuh hong kilumlet in ah, Philippi a lian 3 a neu 2 pan 7 ah bang teng hong heuhkhia hiam cih en ding hi hang. Aman bang ci hiam cih leh, tua Jesu Khazih theihna sangin thu lianzaw om lo hi. Tua Jesu Khazih ka theih nadingin tua na khempeuh ka heuhkhia hi, ka paikhia hi, ka sum hi ci hi. Tuni in ah Tapidaw sungah, i minam sungah a kisam thu hih tengah zong hong om hi. Nambat khatna bang hiam cih leh, vunate lakah khat hi ci hi. Galati khua pawlpi ah Paul va pai in gupna thu va gen in ah, Jesu sangin hong piangthak uh a, ahi hang Paul a ciah khit tak ciangin ah, ama mipihte mah va pai langlang in ah, no piangthak maw? A kisam khat om lai hi, vunat ding tuate kicing pan hi ci in ah, gupna, hehpihna behlap dingin ah na hilh uh hi. Paul uh na kheh lua mahmah in ah, Titus sung bangah en le hang, hih thu tawh kisai limtak na gen, Galati sungah na gen, tua bangah vunat ding hong gente in tan ve hen ci zaw zen, kam khauh mah. No Galati mihaite aw ci in ah na tai in ah na hilh hi. Vunatna a kihohkhia khin hi. Hehpihna behlap nading vunatna kisam lo hi. A kipai zaw hi. Tua khit tak ciangin ah Israel nong cih uh leh Israel-te hi ci in ah a minam hong gen hi. Midang in ah a biangsuan khempeuh automatic a vantung tung ding Pasian ta hi ci in ah a um uh hi. Ahi zongin ah hih Israel hihna pen heuhkhiat a kul hi ci in ah Israel mi na cih uh leh hi lua in. Tuhun tak ciang hih upkhialhna zong eite sungah hong om mawk in ah, Pasian in ah a minam ah na sem nawn lo. Nidang in bel a minam tawh na sem hi. A beh a phung tawh na sem hi. Gentehna Judah beh ahih leh kumpi ding, Levi beh ahih leh siampi ding. Minam tawh gam tawh na sem hi. Ahi zongin aman bang ci hiam cih leh Israel heuhkhia ta ing ci hi. Ei mite bang a minam a thu nakpi takin ah kigen a, tua pen khialhna lianpi khat hi. Pasian in a minam in hong sam nawn lo a, a mimal in hong sam hi cih pen tuni in ah i phawk ding kisam hi. Tua mi teng, tua nam teng vantung tung ding cih om thei nawn lo. Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih a mite kiangah hong pai a, a mite nial in ah amah sang khempeuh Pasian ta suah theih nading thu a pia hi ci in ah Israel minam ahihna zong hong heuhkhia hi. Tua ciangin ah, beh le phung maw na buaipih uh? Kei Benjamin beh ka hi ve. Saul beh ka hi ve. Tuhun pa le ukpite beh ka hi ve. Beh na cih uh leh zong gina lel in, ukpi beh hi. Tuate zong heuhkhia in ci in ah khantoh nadingin a heuhkhia hi tengah nambat thumna a beh zong hi. Hebia mi na cih uh leh Hebia mi hi ci in ah a nam in ah na na gen lai hi. Hih tengah i phawk ding a bang hiam cih leh, ei mi veve a nam in ah ki-om mah hi. Ei mi veve a beh a phung in ah ki-om mah hi. Awzui in zong ki-om hi. Pasian in tuate tawh hong sam lo, Hebia pauzang teng vantung tung ding ci om nawn lo. Hebia hi na cih uh leh Hebia hi mah in, tuate paihkhiat ding supna hi ci hi. Nampi hi. Thukham. Thukham na cih uh leh kei Pharisee ka hi ve leh. Tua khit tak ciangin a kawk nading khat zong a nei lo, mawhna khat zong a nei lo pa hi. Tua tawh kingah lo ci in ah hong gen suk hi. Tua khit tak ciang bang ci hiam cih leh hanciamna, hanciam lua kisa in ah bang hiam khat ka bang hi. Jesu Khazih a umte hih pawlpi langpang hi ci in ah mat theih teng man, vuak theih teng vua, sat theih teng sat, thah theih teng that, Stephen bang that nuam lua. Tua zah hanciam pa hi. Tua hanciamna in zong Pasian kiang tung zo lo hi. Tua zong heuhkhiat ding hi ci hi. A tawpna dikna. Kei maw mi dik hi. Kei a man pen hi, kei a thei pen hi. Ka kikawk nading kei mahmah zong khat zong mu keng ci hi. Ei dan mah hi. Mi kawk nading bel tham lua, ei kikawk theih loh man. Tua pen a man bang ci, self righteousness ci hi. Hih khempeuh a vekin ah ka suikhia hi ci hi. Tuni in ah Hih teng i suitkhiat kei leh hehpihna sungah kikhangto thei hi cih pen kiphawksak nuam hi hang. I heuhkhiat ding thute hi. Pasian nasem khat hi, pastor khat hi, ka innkuan teng, ka u ka nau teng, ka beh ka phung teng vantung tung le ut in tung lo lo ding cih thei hi. I beh in zong hong gum lo hi. I beh sungah piangthak om kha ding hi. I minam sungah piangthak om kha ding hi. EBC sungah piangthak lo om kha ta na inteh, dah mahmah in. Ahi hangin ah tuni in ah Pasian Kha Siangtho na hong sem a, ken nei khit lo teci pan ah i cih ding pen tuni in ah i khantoh nading a, hehpihna i khan nading a i heuh ding, i theih ding thute hi. Hehpihna i khantoh nadingin ah Paul bangin ah ken hihte sum ngam lua ing. Pilna ci le zong PhD buai ngah hi, nak pil khia lua. A pilna tawh sum zong le sum tampi tak a ngah ding hi. Ahi hang tua pilnate in ah Jesu theihna tun lo ahih manin tang 8na bang ci, tua Jesu theihna sangin a lianzaw, thupizaw na khat beek om lo hi. PhD buai ngah pa Jesu thei nuam hi. Leitung pilna a sang penpen pa hi. Tua khit tak ciang bang ci hiam cih leh, ken tua teng ka nusiat khit ciang mailamah tup khat, ngim khat, sawm khat nei ing. Hong sampa cidam ludam taka, thanuam taka ka muh theih nading kungdongah ka tai hi. Tua ahih manin eite zong tang 16na bang ci, lungsim kituakin om ni ci hi. Lungsim i kituah lohna pen i suihkhiat dingte i suihkhiat loh man hi zaw hi cih pen tuni in ah i khantoh nadingin ah a kiphawksak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah a thupi nihna, Jesu Khazih theih nading. Hih tengah hehpihna khangto ding ci-in ah, hehpihna tawh kisai tua ciang mah phot ni. Jesu Khazih theihna. Jesu Khazih theihna i khantoh nadingin ah tuni in ah i heuhkhiat ding pawlkhat om ding hi cih tua pen hong hanthawn nuam le hong gen nuam lai ing a nihna. Hebru a lian 12 tang 2na bang ci hiam cih leh, hong tuantualsak thei, hong zekaisak thei, hong awksak thei mawhna peuhmah paikhia ni. Kidemna kungdong in ah kuhkal takin hanciam takin ah tai ni ci hi. Tuni in hong tuantualsak ding, hong zekaisak ding, i tapidaw nuntakna, i Khristian nuntakna hong hehsak den, tapidaw vai lo, Khristian vai lo, piangthak vai lo a hong nawngkaisak, hong tuantualsakte bangte hi mawk hiam ci i et tak ciangin ah, Efesa a lian 4 a neu 3na, khat le khat kilungsim neihna, hehna, thangpaihna, kitawt kiselna, kigensiatna, kisiatsak nopna lungsimte paita ni. I khantoh nadingin Jesu theihna tuate kizang thei lo. Tuate in Jesu theih nading hong awh, hong tuantualsak, hong zekaisak hi ci hi. Galati a lian 3 a neu 8na, hehna, thangpaihna, mi siatsak nopna, mi gensiatna, kihhuai kampauna, kikhemnate paikhia ta un ci hi. Ute naute, i nuntakna a om vive hi. Hih teng bangah a kihuai ngaihsutnate, kampaunate, mi gensiatnate, mi siatsak nopnate ka kithuahpih mi tampi takin ah Pasian a sem veve peuh, lawmte peuh gensia sia thei hi. Ka lungsim sungah ni khat ni tek kei gensia ve ni cin maw ci a mai. Kigensiatnate, kilungsim neihnate, hehnate, thangpaihnate, mi siat nading deihnate, tuate hengkhia ni. Titu a lian 3 a neu 3 ah, nidangin bangmah thei lo hi mah hi hang. Khemna a thuakte hi hang. A hoih lo a lunggulhte hi hang. A noptak mite hi hang. Mi a engte, mi a mudahte, mi a siasak nuamte i hi ngei hi. Tuni hi lai mawk hiam? Bang hangin pawlpi khat veve, khua khat a nih le thum om mawk hi hiam? AG veve, Tuiphum veve, Full Gospel veve, EBC veve, sanggam Laipiante nangawn, SDA te mah hong kitang kei. Tapidaw Christian te bang hang kitang? Kitam lai kha mai ding, bang hang hiam cih leh hihte ultungsak zaw in ah Pasian theihna, Khazih theihna lamah kipai lo hi. Tua ahih manin Peter masa a lian 1 a neu 2-na, kisiatsak nopna, simtatna, kineihkhemna, ki-elna, kigensiatnate paikhia ni ci-in ah hong gen hi. Tua i nuai-ah nong et dan uh, Lai Siangtho lem lo hong sa pian na hi uh hiam? Lai Siangtho lem tektek mah ning ei. Tang 2-na ah, Peter masa a lian 2 tang 2-na, na khantoh theih nadingun ci hi. Naungek suak tute bangin ah Pasian thu nawizu siangtho na lunggulh un ci hi. Leitungah i lunggulh tam mahmah hi. Pasian mi i hih theih nadingin ah, i khantoh theih nadingin ah, huate upapa mahmah kha mi, huate siapa mahmah kha mi, huate numei makai mahmah kha mi, huate khangno makaite kha mi, tuate Pasian tawh ki-it uh i cih pen bang, Lai Siangtho en, Lai Siangtho sim, Pasian thu tawh kivak a khantohna hi. Tuni-in ah i kisap mahmah tua thu hi. Tua bangin ah khangto lehang nakpi takin ah etlawm ding hi. Zanin ah kong pai un ah Zampi Lamka hall in ah man kiza hi ung. Nidangin ah Sia Mung tawh khatvei ka pai masak lai un ah tua Zampi Lamka takkung golkhe mahmah khat om ahi ve. A hiangte bang tua takkungte ciacia pha. Kei bang hoih sa lua man zah in ah. Tua ci kha, si ua ciang ka pai kik teh na om nawn lo ve tua takkung. Pammaih sa pong e, kei a la hi sam lo a. Pammaih tak si. Tu tungah a om lai teng bang en lehang, tua takkung a mamte en leu cin, a hiang pen tawm mahmah hi ve, kiheuhkhia. Amau thu zong kiheuhkhia hi mai in ci. Mam in etlawm mahmah hi ve. Sing ding ah zong kideih. Tuni-in ah a kawi lenglang peuh, a tel lenglang peuh ah i om khak ding, mam ding, etlawm mahmah ding. Tua pen i lunggulhna hi. Tua ahih manin ah hih tengah tua Lai Siangtho kong sim deuhdeuh teng khit tak ciangin ah, Korin masa a lian 2 a neu 2-na, a kikhailum Jesu Khazih lo ngal thu dang bangmah theih ding ka hanciam kei hi, ci-in ah mi thupipa, a beh a thupipa, a nam a thupipa, a biakna a itpa, a hahkatpa, mi zong a ci ngampa Paul in ah ka theih nop a thupi penpen tua Jesu Khazih hi, ci hi. Hehpihna le Jesu Khazih theihna i khantoh ding tuni-in ah nakpi takin ah lunggulh huai mahmah hi. Hehpihna Jesu Khazih tungtawnin hong pai hi. Thukham ahih leh Mosi tungtawnin hong pai hi, ci-in ah denin ah sim khin hi hang. Koi tengah hong koici kilat hiam cih tuni-in ah a tawpna dingin ah hong gen nuam ing. Numei khat Jesu kiangah hong kipaipih a, a mawh laitakah kiman hi. Mosi thukham hi leh denlup ding hi. Jesu kiangah hong paipih tak uh ciangun ah, Mosi tungtawn ahih leh thukham hong pai, Jesu tungtawnin bang hong pai? Jesu kiangah hong puak uh hi. Denglum un ci leh hehpihna nei lo pa ci a kawk ding uh hi. Denglum keng ci leh lah Mosi thukham zui lo pa, nang thukham langpang pa ci a mawhmat nuam a hong pai gigek uh hi. Ahi hang Jesu Khazih tungtawn pan bang pai? Hehpihna le thuman hong pai hi. Hong kigen suksuk un ah a tangthu i theihsa hi. Hih nu denlup ding maw? Ci-in leilak kui lel ahi. Tua hi leh mawh nei lo penpen in deng dih uh. A cih tak uh ciangun ah kha khanlawhna hong tung ahi. Kha khanlawhna hong tung in bang hiam cih leh mawhna a neih lam uh kiphawk in ah, a kum tam penpen pan khat khat in ah litkhia gelkhia vet se uh hi. Khanlawhna cih pen mawhna kiphawkna hi. Ahi hang a supna uh pen Jesu kiang pan gelkhia lawk uh hi. Bang hiam cih leh tua mawhna zom nuam lai uh hi. Ute naute, Topa Jesu in ah bang ci hiam? Nang hong mawhsak te ci. Hong mawhsak lo maw ci. Hong mawhsak kei. Ken zong kong mawhsak kei hi, ci-in ah gen mawk ahi ve. A gen tak ciang bang ci? Go, sin no more. Ciah inla, grace ahi ve, hehpihna. Sin no more, mawk nawn kei aw. Thuman thutak ahi. Tuni in ah Jesu Khazih in ah tua nu ci aw, mawh nawn kei aw ci-in ah a mawhna kiphawksak bek tham lo in ah mawhmaina pia hi. A dangte ahih leh ciah hi. Tuni in ah i heuhkhiat ding den ah i sim Lai Siangtho tungtawn in ah khat le nih peuh ka nuntakna a om kha hiam? Kilungsim neihna, hehna, thangpaihna, kitotna, kiselna, kigensiatna, kihuai kampauna, siatsak nopna, enna, muhdahna, noptatna, simtatna, kineihkhemna, ki-elna, kigensiatnate lakah khat teitei nang sungah om kha hiam? Kei sungah om kha hiam? Tua tawh gelh in ah ciah kik lel mawk ding hiam? Ahi hangin ah tuni in ah Pasian in ah ama mai-ah hong piak nop khat om a, grace and truth, hehpihna le thuman hong pia nuam hi. Tua pen i theih semsem ding kisam a, i tel semsem ding kisam hi. Khum Ngaungau cih la a tangkoi te hiam khat ah, denlup ding numei nangawn Jesu in bang hiam khat ci mah ta, a la sungah. Tua la bang ngai ka sakna tua hi. Topa Jesu in ah mi na muhdah leh mi that hi ka ci. Mi thatte denlup ding. Lunggulhna tawh mi khat na et leh mawh khin ci. Denlup ding. Hazatna na neih khak leh milim biakna tawh kibang, denlup ding. Tuate i hih simin hong kiman leh bangzah vei hong kiman tam? Tuate i bawl simin hong kidenlum leh bangzah vei si tam? Galkapte uh sung hi in, galkapte hong pai dingin ah i lungsim khempeuh man hong zat leh kaplup masak pen ding nang hi ci, ci kha ding. Pasian man bilu tawh ngen. Topa, nang bang ci ding na hiam? Hihte in bel denlup ding na hi, a hang thum khen kei, nang bang ci ding na hiam? Topa kiang pan, tuni tak ciang la mawh nawn kei aw. Tuni tak ciang la muam nawn kei aw. Tuni tak ciang la tua ci pau nawn kei aw. Tuni tak ciang la dawn nawn kei aw. Tuni tak ciang la tua ci nawn kei aw, hong cih ding i ut hiam? Pasian Kha Siangtho in na a sep ciang ei le ei hong kimusak. Hong kimuhsak ciang bek hi lo in, Topa, hih tengah ka heuhkhiat ding khat om hi. Tuni tak mahmah in ah ka heuhkhiat ding, ka nusiat ding om hi, cih i nei diam? Ken nei hi. Nang na nei kha diam? I vekpi in ah kunin thungetna nei ni. Pa Pasian, tuni in ah nangma mai-ah pai ung. Hehpihna khat khit khat hong kipia napi in ah ka tel loh khak ding uh, nangmah theih ding kim lai mite thu le la, siatna hoih lohna teng thei zaw in ka om khak uh leh, tuni in Topa Pasian aw, nangma mainuai-ah kei a kipan denlup masak ding, kaplup masak ding hi leh, ka kianga te hi kei inteh, keimah hi kha ding hi. Nang bang cih ding na hiam Topa? Nangma kiang panin ah ka tanu, ka tapa aw, ciah inla, tua ci nawn ken nong cih ding hong uh hi ung. Ute naute, lawki hi kha, piangthak pawlpi hong hi hang. Tunin Jesu kiang pan kei mawh maisan ciahna, ken ka heuhkhiat ding tuni a kigente lakah khat teitei ning a ci om a leh tunin heuhkhia ding hi hang. A mai hong sam kei ning, ahi zongin ah ken heuhkhiat ding khat nei ing, ka nuntakna thu hong ngetsak in, thu hong ngetpih in na cih leh thu hong ngetsak nuam ing, sanggam-te. Ka nuntakna Topa Jesu kammal ciah inla, tua cih nawn kei hong cih ding mawhna khat nei giugiau ing na cih leh, tuni-in ah Topa kiangah sungkhia ding hi hang, thu ngetsak ding hi. Tua bangin ah a lunggulh i om khak leh hehpihna tawh i khut lam ni. I om kha na. Lungdam e, lungdam e, lungdam lua, lungdam lua. I om lai diam? Thu ngen takpi ding hi hang. Topa, kei heuhkhiat ding khat om hi, kiphatsakna, kiletsakna, kithupisak, a hoih lo, Topa, ka nek, ka dawn, ka muam, ka teek om ding hi. Ute naute, Pasian in ah hong hopih a, Kha Siangtho na a sep leh i mawhna kimu hi hang. Thungetna a dik i om lai ding, na kun vo, ute naute, hehpihna tawh na kun vo. Khut hong lam lai vo, i om lai na. Lungdam e, lungdam e. Minute 1 sung na khia kik vo leh tua teng ci ni na, minute 1 sung nong le nong na kia kun na, tua khit tak ciang ken a gimkhia i thungetna hong zom lai hi. Topa hong hehpihkhiat o. Hih thu, hih zongsatna hoih lo, hih lungsim, Khazih lungsim hong buan in Topa ci-in ah second 30 sung hong ngak ding hi. Thu ngen un. Pasian in na omna uh panin ah na lungsim hong mu in na thungetna uh za ding hi. Mawhnei ka hih lam hong kiphawksak Kha Siangtho kote lakah na hong sem a, mei bangin hong kitawh kuang kik a, tuni-in na Kha Siangtho in Topa ka heuhkhiat zawh loh, heuhkhiat loh a phamawh, na hehpihna a khaktan hupkhiatna thute, nangmah theih nading panin Topa Pasian hong khaktan hehna, thangpaihna, kilungsim neihna, aw Topa, mawhna khiatna, elna, zatnate, tuni-in ah Topa Pasian aw, na tate na hong heuhkhiatsak in ci-in ah thu kong ngen uh hi. Thungetna dawng Pasian in ah den ciangin ah nangma kammal mah bangin ciah inla mawh nawn kei in. Nong cihnate za in Topa mawh maisak in ka ciah theih nadingun tuni-in ah ka mawhnate hong maisak a, nangma lungsim tawh kituak lo heuhkhiat ding khempeuh nangmah in nong heuhkhiatsak nadingin Kha Siangtho in tha hong guan hong kiphawksak a, lungdam tak le lungtai tak le mawh maisak in ka ciah nadingun ka thungetna hong za ta in. Hih bang lunggulhna a deih a piangthak nai lo a om leh Topa pianthakna, ken nei kitote cipanna gupkhiat ka hih nungsang a cih teitei nadingun, tuni a kikhawmte lakah piangthak nai lo khat le nih om kha leh Kha Siangtho in hong nungzuih ta in. Piangthak khinsa a Topa aw, nangmah theihna, hehpihna a khang thei lo ka om uh leh et lo, et lo, Topa Pasian aw, dahhuai mahmah ding manin ah nangma thu le la khangto in, nangmah theihna khangto in, Paul uh bangin tua Jesu Khazih theihna sim loh a thupi a dang om kei ci-in ah heuhkhiat ding teng a heuhkhia zo dingin tuni-in ah na mainuai a thu ngen a khutlamte Topa, nangma Kha Siangtho tha tawh mawhna tungah, khiatna tungah, dawimangpa tungah Topa, ka khenlau thu le late tungah gualzawhna hong pia in ci-in, sihna pan a thokik ka Honpa Topa Jesu min siangtho suangin ah ki-apin hih thute kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, biakpi in Topa in thupha hong pia kim tek ta hen. Ina i siampipa tungtawn panin ah Khazih theihtelna i khantoh theih nadingin ah thu manpha tampi tak hong genin, mi tampi tak zong ki-ap thei manin ah nakpi takin ah i lungdam hi. Kha le tui tak i hunte a mang kuan ni hi ta ding a, hun zawhna lam i hisak ding a, tuni takin ah i sepkhiat i bawlkhiat khempeuh i Topa Pasian in maisak ta hen ci-in mawhmaina ngen hi hang. Kha le i vekpi in ah i tawp nadingin ah la Khum Ngaungau a cih sa ding hang a, tua mai-in ah lamakaite ahi zongin ah music te ahi zongin hong paito phot le cin maw. Kuamah lawm ngam ngei lo. Kuamah lawm ngam ngei lo. Miphakte na lawm. Suangtawhte ding uh ei. A mawhna na maisak. Meigong lu sung piakna. Meigong lu sung piakna. Manpha na sa hi. A manpha numeinu. Ka khempeuh Tui bang a luang den nong hehpihna hi. Nong hehpihna hi. A lian pen Pasian in. A lian pen Pasian in. Kei dong. A sang pen Pasian in. A sang pen Pasian pen kei dong hi hiam. Kei dong hi. A nungta kote kong biak uh Topa Pasian, lungdam uh. Tuni takin ah ka hun khempeuh uh nuamtakin ah nang nong zawhpih a, nong ompih a, ka siapa uh tungtawnin ah Topa thu manpha tampi tak hong zasak in. Tua ka zakna uh tungtawnin zong mimal kim Khazih theihtelna ah khangto dingin a thakin thupha pia kim ta in. Jesu min tawh lungdamna thu hong ko ung. A sisan manpha bel tawh eite hong tankhia i Topa Jesu hong hehpihna thupha ahi zongin, a tapa khat bek a neihsun tawh eite hong zong Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, eite hong ompih tawntung Kha Siangtho ompihna tu le tawntung eite tawh hong khawm tawntung ta hen. Amen.